Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan membahas tentang cara mengatasi batuk berdahak karena asma ya. Simak. Asma adalah penyakit kronis yang ditandai dengan sesak ya, biasanya karena penyempitan saluran pernapasan atau bengkak ya saluran pernapasannya. Penyebabnya adalah otot di saluran pernapasan ini menyempit ya atau mengencang karena ada dahak, kondisi dahak yang berlebihan. Banyak pemicunya ya, kenapa si otot ini bisa menjadi sempit ya. Yang pertama itu ada infeksi saluran pernapasan ya atau ISPA seperti flu ya. Yang kedua ada alergi atau hal-hal yang bisa membuat alergi seperti bulu hewan, bungau, debu atau serbuk bunga ya. Yang ketiga ada paparan asap kimia, asap rokok atau polusi udara. Yang keempat karena cuaca juga bisa ya, seperti ada badai gitu, udara dingin atau udara panas, cuaca lembab atau berangin, perubahan suhu yang drastis itu juga bisa ya. Yang kelima karena kondisi ruangan seperti ruangan yang lembab, berjamur dan berdebu itu juga bisa menyebabkan asma. Yang keenam itu karena stres ya juga bisa. Yang ketujuh karena emosi berlebihan seperti sedih yang berlarut-larut, marah yang tidak terkendali ataupun tertawa yang terbahak-bahak ya. Yang kedelapan aktivitas yang fisik yang terlalu berat atau olahraga yang terlalu berat juga bisa menyebabkan asma. Yang kesembilan obat-obatan ya seperti aspirin, ibuprofen atau penghambat beta itu juga bisa menyebabkan asma. Yang kesepuluh makanan dan minuman yang punya zat adiktif ya seperti selai, udang, makanan olahan, makanan siap saji, minuman kemasan sari buah. Yang ke-11 alergi makanan itu seperti makanan udang dan kacang ya. Yang ke-12 penyakit asam lambung atau GERD. Ada beberapa faktor yang bisa menyebabkan asma ya. Yang pertama itu biasanya laki-laki ya kalau anak kecil. Kalau perempuan biasanya udah remaja atau dewasa. Yang kedua punya riwayat asma ya atau alergi atopik atau alergi makanan, retinitis alergi, eksim pada keluarga ya. Yang ketiga obesitas atau kelebihan berat badan. Yang keempat ada riwayat bronkiolitis pada masa kanak-kanak. Yang kelima lahir dengan berat badan di bawah normal. Keenam lahir prematur. Yang ketujuh merokok saat hamil juga bisa ya. Yang kedelapan karena paparan asap rokok saat kecil itu juga bisa menyebabkan asma. Yang kesembilan pekerja yang berisiko ya terpapar zat kimia seperti petani, penata rambut ataupun pekerja pabrik. Apa sih gejala asma ini? Sulit bernapas, batuk ya, dada itu sesak, nyeri dan tertekan. Terus ada suara mengi ya atau bengek ya seperti ngik gitu ya. Kalau batuk tuh itu kena asma. Nah, bagaimana cara mengatasinya? Untuk mengatasi asma ini ada dua cara ya, yaitu jangka pendek dan jangka panjang ya. Kalau untuk jangka pendek, yang pertama itu pakai inhaler, jadi inhaler short acting beta 2 agonis ya. Itu fungsinya untuk membuka saluran pernafasan yang menyempit. Yang kedua pakai kortikosteroid oral ya atau infus, biasanya untuk peradangan di saluran napasnya itu. Yang ketiga pakai antipoligernik seperti ipratropium, tiotropium. Itu fungsinya untuk melemaskan saluran pernapasan. Yang kedua pengobatan jangka panjang ya. Yang pertama pakai kortikosteroid hirup atau pil, itu untuk peradangannya. Yang kedua pakai obat biologis ya seperti omalizumab, mepolizumab, reslicumab, benralizumab jika penyebabnya itu karena alergen ya atau alergi. Yang ketiga pakai antihistamin ketotipen ya. Itu fungsinya untuk mengurangi serangan asma. Yang keempat pakai modifikasi leukotrien ya seperti montelukast, japirlukast, Gelaton itu sebagai pereda radang
dan agar saluran napas tetap terbuka ya. Yang kelima, pakai stabilisator sel mat seperti cromolyn, itu untuk mencegah peradangannya. Yang keenam, pakai imunoterapi, biasanya berbentuk sirup, tablet atau sirup ya. Itu untuk mengurangi respon tubuh terhadap alergi. Dan yang terakhir, pakai inhaler bronchodilator long acting beta agonis ya, seperti salmeterol atau prosaterol ya, agar saluran napas tidak sempit. Untuk serangan asma yang berat, biasanya dokter itu akan pakai nebulizer ya, atau infus, ventilator, sama tabung oksigen ya untuk alat bantunya. Tapi kalau sama semua nggak bisa, biasanya dioperasi ya, pakai bronchial thermoplasty. Biasanya masukin selang tipis di antara paru-paru gitu ya. Mungkin sekian yang bisa saya sampaikan tentang cara mengatasi batuk berdahak karena asma ya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.